ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи июньна 30, талат бархӀи саби. Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Микрофонна гьалар Роза Булатова. Гьаланачиб республикализирадти багьахънибачила бурехӀе. Дагъиста Бекӏ Рамазан ГӀябдулатиповли Чечентала Республикала Бекӏ Рамзан Кьадыровличи, ил республикала парламентла председатель Дукуваха ГӀябдуряхӀманов вебкӀниличил бархбасахъи, пашмандеш балахъуси телеграмма бархьиб. Илизиб ишкьяйдали белкӀи саби: Дагъистан Республикала дахъал миллатунар халкьла ва дилара шайзибад хӀед, Рамзан АхӀмадович, Дукуваха Баштаевич ГӀябдуряхӀмановла хъалибарглис ва гъамтасра заманалис гьалав ил гӀямрулизивад арякьниличи пашмандеш балахъулра. ГӀямрулизивад арякьи сай сунела миллатла гьалли-марси патриот, пагьмучевси адам, Чечентала Республика даршути гӀямруличи чарбулхъахънилизи халаси пай кабихьибси, багьудичевси ва опытчевси руководитель, суненира 2008-ибил дусличирад парламентлис бекӀдеш дирули калунси. Сунела санигӀятла ва адамдешла къиликъуначибли, тӀалабкардешличирли, жавабкардешличирли, гьала тӀашбатурси мурад бартарахъес кьасчебдешличивли ва сунела халкьлис мардешличирли Дукуваха Баштаевичли республикала халкь ва барх бузути-ургаб халаси хӀурмат сархибсири. Чечентала Республикала халкьличил барх децӀ буртӀулра. Дукуваха Баштаевичла шаласи сипат нушала уркӀбазиб даимлис кавлан. Дагъиста правительствола председатель ГӀябдусамад ХӀямидовла бекӀдешлиуб дураберкӀибси къалабаси совещаниеличир чумал мягӀничерти ва гӀелайзи ардухес асухӀебиэсти масъулти хӀердарибтири. Совещаниела бузерилизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста Халкьла Собраниела председательла цаибил заместитель Юрий Левицкийлира. Илини ишдуслизиб бетурхуси дебали халаси избирательная кампанияличила ва иличи республикализиб бируси хӀядурдешличилара цалабикибтази буриб. Цалабикибтала гьалав гъайухъунси ГӀябдусамад ХӀямидовли пачалихъла жавабла хӀянчизартас халкьличил гьунибиэс, адамти гӀярзхӀебикӀахъес ва илдала зигаръала хӀедиахъес багьандан, илдала тӀалабуначи ва мурадлумачи лехӀбилзес ва челукьутили детаурти масъулти ирзес чучи чебси биъниличила гьанбушиб. Шила даражаличил арзес вирути масъултачила адамтани черяхӀти органтази гӀярзаби дурхьули сари. Илдигъунти анцӀбукьлумас сабабти диахъес сеннира асухӀебирар, викӀи правительствола бекӀ. Кумторкъалала районна Тюбе посёлоклизибси инвестициябала площадкаличирти объектуни газличил гӀердуцнила масъалала чевкад гъайухъунсири Дагъиста промышленностьла, вачарла ва инвестициябала министрла заместитель Казбек Кандауров. ГӀябдусамад ХӀямидовли хӀябал бархӀила духӀнар илди объектуни газличил гӀердурцуси газ тӀинтӀбируси станциялизир лерти далагардешлуми агардарахъес тӀалаббариб. Совещаниеличиб декӀар-декӀарти масъултала чебкад цархӀилти жавабла хӀянчизартира гъайбухъунтири. Республикала цаибил вице-премьер Анатолий Карибовли лебил Россияла ветерантала жамигӀятла организацияла Дагъиста мерла отделениела советла председательла заместитель Ибрагьим ХӀямзатовлис «Дагъистан Республикала гьаларти сархибдешлуми багьандан» бикӀуси орден бедиб. Республикала кьадрила пачалихъла чебяхӀси награда сунес бедниличил ветеран мубараквирули, Анатолий Карибовли Ибрагьим ХӀямзатовли республикала ветерантала советлизиб дахъал дусмазиб халаси хӀянчи барили, жагьилтала наслуби патриот бяркъличи буршнилизи халаси пай кабихьниличила буриб. Иш награда ВатӀайс, Дагъистайс вегӀлара жавабкарси кьялилизиб къуллукъбирнила лишан саби. Хаслира мягӀничебси хӀед ил ЧебяхӀси Чедибдеш 70 дус биубси дуслизиб пешкешбарни саби, викӀи республикала правительствола председательла заместитель. Сунела шайзибад Ибрагьим ХӀямзатовли бузери ахъли кьиматлабарнилис баркалла багьахъур. Илини 59 дус Советская Армиялизиб ва 21 дус Дагъиста ветерантала советлизиб къуллукъбарибси саби. ХӀямзатов военное училищела курсантличивад вехӀихьили, полковникличи ваили, улкала ярагъладарибти цӀакьаназиб къуллукъ бирули калунси сай. Ибрагьим ХӀямзатовли ВатӀанна черяхӀти дургъбала дусмазир Польша, Чехословакия ва цархӀилтира мер-муса фашистуназирад азаддалтнилизира пай кабихьибси саби. Ил пачалихъла дахъал ордентачил ва медальтачилра шабагъатлаварибси сай. Спортличила. ДагӀ Москвала аэропортлизиб Европала спортла хӀязаначибад чарбухъунти нушала спортсментас гьунибаибтири. Бакулизир детерхурти илди хӀязаназир Россияла командали цаибил мер сархиб. Нушала спортсментани сархибти 184 медальлизирад 96 мургьила, 40 арцла ва 45 жармала медальти сари. Нушала командалис гъамбиэсалра цархӀилти командабала имканти аги. КӀиибил мерличи дурабухъунси Азербайжа командала 56 медальти ва хӀябэсил мерличибси Великобританияла командала биалли 44 медальти сари сархибти. Разиси анцӀбукь, Россияла командала чедибдешлизи мургьила медальти сархнила шайчиб Дагъиста спортла вакилтани биъни белгисигъуна пай кабихьибси. Абзанала гӀергъитигъунти бурхӀназир мургьила медальти сархибтири нушала боксерти Альберт Селимовли ва ГӀябдулкьадир ГӀябдуллаевли. Арцла медаль сархибсири ХӀяйбулла Мусаловли, МяхӀяммадрасул Мажидовли биалли, жармала. Россияла спортла министр Виталий Муткони Азербайжа тахшагьарлизир детерхурти абзаназир нушала спортсментани чедаахъибти сархибдешлимачи сунела разидеш ва пахру дагьахъур. Нушала спортсменти-ургаб лебри машгьуртира, халаси спортлизи цаэсти гунзри кайцӀутира. Сархибдешлимачив тӀашизес асухӀебирар. Бакулизир детерхурти Европала хӀязани челябкьуси дуслизиб Рио-де-Жанейролизиб дурабуркӀуси Олимпиадаличи барибси хӀядурдешлизи халбирулра, викӀи министр. Гьанна нушала ва дурала улкназирадти хабуртачилара. ДагӀ Москвализив гӀергъиси гьуйчи гьуниватур пачалихъла, жамигӀятла ва политикала машгьурси деятель Евгений Максимович Примаков. Ил нушала пачалихъла вегӀлара чевяхӀси адамли вири. Примаков гьуниватес Союзунала юртлизи азирти адамти вакӀибтири, гӀядатла адамтачибад президентличи бикайчи. Илди-ургаб камли ахӀенри дурала улкалантира. Гъайбухъунтани баркаллаличил ва хӀурматличил бурусири, 1998-ибил дуслизив Примаков Россияла правительствола председательли вирухӀели, илини улка кутурбирнилизибад берцахъниличила ва пачалихъла бекӀличибти цаличи ца къаршити адамтира уржахъес итхӀели ил бажардивикниличилара. 20-ибил даршдусла 90-ести дусмазиб Россияла экономикалашалси даража усалбикибхӀели, дурала пачалихъунани гӀегуди арц лугухъи, Примаковли илдала арилизи улка хӀебикахъес багьандан, нушала нуша бажардидиркехӀе или сасибти ахӀенри. Примаковличи насихӀятличи дугьабилзути бахъал бири, Россиялизибтицун ахӀенну, дурала улкалантира бархли. Россияла дураласи разведкара илис сунени бекӀдеш дируси заманализиб ил бекӀлил агарбарес дигути ахъибхъи, Примаковли сабри берцахъибси. Цалабикибтала гьалав гъайухъунси Владимир Путинни Евгений Максимовичла адамдешла черяхӀти къиликъуначила бурили, ишкьяйдали иб: Евгений Максимовичла бетахъри нушала пачалихълис дебали халаси саби. Илгъуна адам вахъхӀира вирхӀейрар. УркӀилизи атӀести гъай дуриб Примаковла рурсила уршини, сунесра Евгений викӀуси. Евгений Максимовичлис сунела хъалибарг дебали дигахъи, лебтасалра рухӀлашалси гӀибратлира вири. Патриарх Кирилли сарри балга-дугӀя дарибти. Илини ишкьяйдали иб: Примаков чевяхӀси адамли вири, ламус-хатирличивли, умули хӀерируси, Аллагьла кьанунти хӀясибли хӀерируси. Илгъунала гӀямрула ахирра чебяхӀсили ва чедибдешличибсили бирар. Примаковли илдигъунти гӀямру сарри деркӀибти. Примаковлисгъунти пачалихъла цархӀил цалра деятельлис саби бегӀлара гӀергъиси гьуйчи гьуниббалтухӀели, халати хӀурмат-хатир гьанналаур дарибти ахӀен. Ил Россияла цаэсил президентли вируси Борис Николаевич Ельцинна хӀябличи гъамли хӀяривихьиб. Владимир Путин Кремльлизив Сирияла дурала къуллукъунала министр Валид МяхӀмудличил даг гьуниваили, дунъяличир тӀинтӀдикӀути терроризмла анцӀбукьлумала ва илдачи къаршити далдуцлумала чевкад ихтилатухъун. Путинни Исламла пачалихъ или чула чули багьахъуртачи къаршиси дявилизиб Россия Сириялис кумеклабиэс хӀядурли биъниличила буриб. Нушала пачалихъла дурарад, 21-ибил даршдусла бегӀлара урехиласили бетаурси терроризмличи къаршиси дявилизир цадиэс хӀядурли сари цархӀилти улкнира: Иордания, Египет, Иран ва цархӀилтира, викӀи Путин. Дуравад вакӀибси чевяхӀси гӀяхӀялли чус мурталрара СССР-ла халкьли дунъяла кӀиэсти дургъбазир чедаахъибти гъабзадеш гӀибратли дирути сари или буриб. Хаслира Ленинград ва Сталинград багьанданти дургъбазир дакӀударибти. ГӀергъити бурхӀназир дунъяла дахъалгъунти улкнала хӀерани ва пикруми Грецияличи сари дяхӀчиаибти. Даг Грецияли дунъяла валютабала фондлис арц чардарес гӀягӀнитиригу, амма улкала премьер-министр Алексис Ципрасли чархӀедирниличила багьахъурли сай. Ил гӀевурцули сай улкалантанира. Заманалис Грецияла банкани дузули ахӀен. Банкоматунанира ца бархӀилизир 60 евро хӀясибли сари ца адамлис дедлугути. Грециялизиб пачалихъ кутурбирнила аги акӀубли саби. Илкьяйдали ил Европала Союзла члендешлизибад дурабухъес асубирниличила ва Грециялизир сагали чула арц дузахъес бехӀбирхьниличилара гъай лер. Грецияла президентли ишдусла июльла 5-личиб референдум дурабуркӀнила хӀекьлизибси хӀукму къулбасбарили сай. Халкьличи дугьаизурли, илини буриб къияндешлуми дяхӀяэс чевкъниличила. Амма иличи хӀерхӀеили, аги къулайбиахъести имканти улкала лер ва банканазирти адамтала арц детхӀейхъур или буриб. ЖягӀял Европала Союзла бурги Брюссельлизиб цалабикили, Грецияла чеблумала чебкадси къалабаси саммит дурабуркӀуси саби. Сочи шагьарлизир шинни диахъубти зарулти черардикнила шайчирти хӀянчи даимдиубли сари. Чула юртани дуунтас ва ваяхӀлизибад бухъунтас пачалихъли кумеклис декӀардарибти арцра дедлугес бяхӀили саби. Илдигъунти биалли шагьарлизиб 3000 адам леб. Кишинев шагьарла мэрли выбортачив викили сай Либеральная партияла вакил Дорин Киртоаке. Израильла бургъантани Средиземный урхьулизиб Газала мер-мусаличи аркьуси Палестина гӀеббурцути адамтачилси гами буцили саби. Ереванна дайлабси майдайчи гьанна жумягӀра-сера чумал азир адам цалабикили, хутӀла шалала багьа ахъбурцниличи къаршидеш далахъули сари. ХутӀла багьа ахъбуцалли, гьарси секӀалра дурхъадирар. ИлхӀели нуша севан хӀердирутирав, викӀули саби къаршикарти. ХутӀ 40 процентла ахъбуцалли, Армения гьалар СССР-лизи кадурхути ва гӀур декӀаркадикибти улкни-ургаб адамти хӀербиэс бегӀлара дурхъаси пачалихъли ветарар. Амма урехиласи анцӀбукь ишгъуна саби. Къаршикарти-ургаб камли ахӀен улкала бургачи къаршидеш дагьахъес халкь жибирутира. Ереваннизи Америкализирад Ноуманра ракӀили лерри. Гьанбиркалли, ил Киевлизира майдайчи ракӀибсири. Ереваннизиб Соросла уличилси фондла отделениера тебси саби. Ил биалли, дурала пачалихъунала цадеш булънилизиб бузуси Америкала фонд саби. ХӀуша лехӀдизуррая гӀергъити хабуртачи. Илди хӀядурдариб ва делчӀун Роза Булатовани, режиссер Риза МуртузагӀялиева.